Nah, ini ada yang beli 1 botol. Dari mana, Mas? Dari sini kami Kapitanan. Oh, Kapitanan. Pelanggan aja? Ya, sering. Nah, ini sering minum es tebu. Batu enggak, Mas? Gimana? Batu enggak minum tebu? Enggak. Oh, ini juga bilang enggak batu. Berarti yang ngomong batu tuh bohong ya? Ini buktinya asli ini. 1 botol gini berapa, Bro? Botol kecil 7.000. Oh, botol kecil 7.000. Wah, enak tuh pala. Botol kecil 7.000, Bro, murah, Bro. Nah, Bapak foto sendiri. Terima kasih, Mas. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen ya, Bro, agar channel kita bisa berkembang. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya agar kalian semua bisa melihat video-video kita yang lain. Dan yang paling penting, tetap utamakan tonton video kita sampai selesai ya. Assalamualaikum, Bro. Jumpa lagi dengan Bung Dipan Vlog. Hari ini kita mau beli es tebu, Bro. Tepatnya Mas Joko Umbaran nih. Nah, kita nanti beli es tebu buat buka puasa. Kan es tebu sangat langka sekali di sini. Nah, ini kebetulan tebunya hijau ya, Bang? Tebu hijau, Tebu hijau, Bro. Kita ngobrol dulu sama Om Joko Umbaran, Bro. Ini Bro Joko lagi belah tebu-tebu belah ya? Ini harus dibelah-belah ya? Iya, karena nggak muat, Mas Bro. Tebunya lah segede-gede nih. Nah, ini gede-gede Ini kan nggak muat di mesinnya kalau nggak Ini ngambil dari mana tebunya? kiriman ke Jiri nih. Oh, kiriman dari tiap Iya. seminggu sekali atau? Seminggu 2 kali. Oh, seminggu 2 kali ya? Iya, betul. Ini Seminggu selain 2 kali. bahasa Ramadan, Bro. Iya. Tiap hari bukanya di mana? Tiap hari saya buka di depan terminal Goranggareng, Mas. Nah, ini Ayo. Bro, Om Joko Umbaran ini tiap hari bukanya di depan terminal Goranggareng dekat pos polisi, Bro. Betul, dekat Itu pos mulai Selatan. jam berapa? Dari jam setengah 9 udah siap sampai jam 4 sore. Oh, mulai setengah 9 sampai jam 4 sore ya. Betul. Ini jadi buat kalian yang pengen es tebu murni asli tanpa campurannya es. Campurannya es Nah, batu. ini cari aja di depan pos polisi Goranggareng Pos depan lantas. terminal. Nah, depan terminal Goranggareng, Bro, dengan Bro Joko Umbaran ini. Ini, Bro, berarti mesinnya nih. Ini mesinnya, Iya. Mas Bro. Ini Ya. mereknya Carlton. Oh, Yang mereknya terbaik Carlton ini, ya. Yang terbaik ya. Yang terbaik. Berarti ini kelasnya. langsung keras sama ini ya. Ya. Terus nanti langsung keluar airnya di sini. Keluar langsung airnya disaring di sini, gini ya. sampahnya di. Oh, sampahnya ke depan. sana. Ya. Nah, ini, Bro. Nanti kita lihat proses penggilingan ya. Penggilingan padi ya. Nanti aku bungkus yang satu aja, Bro. Oke. Nggak usah nih, pakai es, Bro. lagi prosesnya Nah, ini. Giling ini. Ini kita lihat prosesnya. Suaranya agak bising. Oh, udah dibelah-belah gini ya. Ya, dibelah. Kalau nggak dibelah nggak kuat. Oh iya ya, ini prosesnya seperti ini, Bro. Sampahnya lewat Oh, depan. depan. Ini prosesnya seperti ini, Bro. Jadi nanti keluarannya langsung ke sana. Airnya langsung ini. Oh, jadi langsung ke ini. Jadi air di sini. Jadi murni, Bro. Tidak ada campurannya macam-macam. Cuma campurannya es batu, Bro. Nah, murni asli nih. Kalau kalian ngomong minum es tebu batu itu palsu itu bohong itu. Oh, tidak ada campurannya ini ya, saya tahu sendiri. Kita lihat prosesnya seperti ini, Bro. Prosesnya pembuatan es tebu seperti ini, Bro. Sudah selesai nih, seperti ini loh. Nah, Ini jadinya, Bro, ini airnya masih mengalir ini. airnya nih. Nah, Kemarin. nah ini bisa jadi berapa bungkus ya kalau Untuk satu teko ini kurang lebihnya jadi 4 bungkus. 4 bungkus ya, Bro? Iya. Ini Bro Joko. Jadi saat itu tadi berapa tebu? 2,5. Dua potong ini. dua potong Dua potong setengah. setengah. Jadi 4 bungkus ya? 4 bungkus. Ya. Nah, Tapi ini, Bro. tergantung ini, Bro, tergantung besar kecilnya. Ya, tebu. tergantung besar Iya, jadi nggak bisa rata-rata patokan. seperti tadi.
Kalau segini ini bisa jadi 2 gelas ini. Bisa Segini. 2 gelas ya? Ya. Oh, itu juga. Nah, udah berapa tahun bro jualan itu? Sekitar 3 tahun. Oh, udah 3 kurang tahun lebihnya, jualan itu ya. Sebelum corona pokoknya. Oh, sebelum corona betul, itu ya. Sebelum corona. Sebelum corona udah jualan. Berarti sebelum corona aja udah 2 tahun loh, Bro. Oh, berarti 4 tahunan ya? Ya 4 tahunan ya. Iya. Nah, ini 4 tahunan. jadi kalian kalau ngomong batu berarti itu bohong itu. Untuk Ini murni loh, saya enggak murni. pakai sini loh, Iya. murni ini. Untuk air tebu hijau sendiri sebenarnya ada beberapa orang itu yang malah justru untuk obat batuk. Nah, ini, Bro. Ya, Ini itu perlu dicoba. ini perlu dicoba. Ini Tapi tanpa es loh ya nah, minumnya. tanpa es ya. Mungkin kalian batuknya karena es batu kan banyak yang juga es batu yang banyu mentah ya. Betul, air betul. mentah ya ini. Iya. Jadi kalau kita ngomongnya ini saya tahu sendiri, Bro. Ini enggak bohong, enggak ini real ini, real. Real ini, Tanpa asli ini, campuran. tanpa campur es batunya. Es tebunya, Es Bro tebunya, Joko ini. airnya nih. Nah, ini kita tahu sendiri prosesnya. Ini tadi kosong, kita pas penggilingannya kita lihat sendiri. Jadi seperti ini jadinya. Ini 18 ini. Airnya. Cuma berapa Bro satu bungkusnya? 5.000 Mas. Nah, ini Bro cuma 5.000 loh. betul. Kalian udah makan es tebu. Jadi nggak perlu ngunyah. Nah, ini langsung tinggal minum, nggak perlu ngunyah ya. Iya. Kalau zaman kita kecil dulu nyari Iya, di ini gigitin di pakai pabrik gigi nih. Kerjasari digigiti, dikunyah giginya sampai rampal. Nah, ini mungkin ini efek dari ini nih gigi patah nih Nah. dulu efeknya makan tebu. Jadi kita cari es tebu seperti ini, Bro. Sekarang canggih. Iya. Udah tinggal minum seperti ini, Bro. Nah, tinggal minum nggak perlu gigit. enggak perlu gigit. Tinggal minum. Ini tiap hari ditemani istrinya ya? Iya, insya Allah setiap hari. Di- ditemenin. Kalau di- sendiri nggak berani soalnya. Oh ya, kalau di tiap hari selain di pasar Ramadan digorengnya sendiri atau? Sendiri ya Oh, sendiri. kadang-kadang kalau istri longgar ditemenin sama istri. Oh iya ya. Kalau di rumah nggak repot gitu nemenin. Soalnya di rumah kan juga repot masih punya balita. Iya. Yang kemarin ikut ya? Iya, kalau sore nyusul Mas. Oh, sore nyusul. Ya, Ya? sore menjelang buka itu biasanya nyusul. Nah, ini, Bro. Ini mesinnya seperti ini. Jadi ini tiap hari dibawa pulang ya? Iya, sehari bawa pulang. Nah, ini ada pembelinya ini. Beli es tebu. Kita giling lagi nih. Nih, giling lagi nih. Mbak, dari mana, Mbak? Kirejo. Nah, ini saya langganan es tebu, Pak ya? Nah, ini banyak pelanggan tebu. Udah batuk, Pak ya? Wah, itu ini buktinya juga ada ini. Baik, udah batuk minum es tebu, Bro. Nih, kita lihat penggilingannya lagi. Jadi, fresh, Bro. Tiap ada pembeli langsung digilingkan seperti ini. Nah, inilah. Kita seneng lihatnya penggilingan tebu ini. Sudah langganannya Pak Joko ya? Langganan, oh ini Pak langganan nih. Makanya langsung ke sini. Udah bingung nyari ya. Pelanggan setia Joko Umbaran nih Pak. Dengan bos siapa? Kita tunggu sini, kita tunggu pembeli yang lain Bro ya. Jadi bentar-bentar dimatikan gitu ya? Iya Mas, jadi kalau kita ya secukupnya, giling secukupnya, ntar kita Berarti masak. fresh gitu ya? Fresh, Ya. insya Allah. Terima Jadi- kasih Mbak. Ini fresh loh Bro. Jadi setiap orang beli langsung giling gitu. Jadi tidak basi Bro. Inilah Bro proses pembuatan es tebu mulai dari membagi dua, pemotongan dan penggilingannya Bro. Semoga bermanfaat buat Om Joko ya. Video Amin, saya nanti Pak bisa Ngeselipun. menjadi rame Amin. usahanya Bro ya. Amin, amin, Mudah-mudahan ya, Mas, Bro. berguna nanti. Insya Allah. Nah, ini Bro, terima kasih Bro. Wassalamualaikum Sama. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa mampir di es tebu Nah, es Mas tebu. Joko Umbaran.